Sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. Oh my goodness. Whew. Heesch jesungen. Oba wan eena emma wudd dit em Sinjen bliewen, waut wudd et dan jäwen? Waut säd ekj jistren? Wia daut jistren, wia daut ieejistren, wua ekj säd, wan ekj haud wult han, de Jäajenwoat Gottes sull met mie gonen, ekj haud wult han, daut sull nich opphieren, dan säd ekj die daut, Willy? Soo feeld ekj mie, oh jo, doa, Jake säd ekj daut uk. Nu feeld ekj mie wada soo. Oba eejentlich daut hia nu noch es, nä? Nu, ekj weet, de Jäajenwoat Gottes, dee es met ons, oba daut es nich emma to feelen. Well, dan woa wie ons opmoaken fa daut. Woo lang wia daut, waut wie nich vetalt haben, John? 40 Joa, 43, doarom, nä? Läs. Woa mie fresch lieren läsen, wan wie aul soo lang nich haben. No, daut es nich soo oajch. Met äwadriewen halpt nich gaunz. Hey, wäa wia dan hia soo? Wie kjennen dikj doa, wan wie doa bie de Christian School wieren? No? Ah, okay. Soo, de aundre sent aules nie. Läs. Bät framde Menschen. Met mie toop. Du best aul oolt? Vondoag, jo, met mie to räden von Jesus hinjaraun gonen. Woo sitt daut? Ekj grabbel aun, un John weet daut, un mea Menschen haben daut jehieet von mie, wan ekj vetal von de Bibel, daut dieet nich lang, dan stal ekj mie daut väa. Woo sitt daut, wan daut vondoag woat passieren? Wan Jesus vondoag woat komen, un dee woat sajen: "Komm un folj mie no." Okay, vondoag kjemt hee veleicht met een Koa, met een Truck, oh jo, okay, komm, foa met mie met. Ooda waut wudd daut sennen? Woo wudd daut luten? Wäa wudd sikj daut woagen, Oabeit auftosajen un metfoaren? Ekj hab daut gaunz ieeschte eene Froag, hab wie Angst, wan wie ons daut denkjen? Because wan wie ons no ons Fleesch no gonen, dan woa wie Angst haben. Denkjst, woo saul daut dan passieren tus? Ooda waut saul dan nu wieda? Ekj hab hia Jesaja 41, Varsch 10, daut sajcht: "Enjst die nich, wiels ekj sie met die, fercht die nich, wiels ekj sie dien Gott. Ekj woa die stoakj moaken un die halpen, un met miene jerajchte, rajchte Haunt woa ekj die bewoaren." Un ekj wunda mie, wan daut sajcht, daut Jesus daut woat doonen, wie sellen ons nich enjsten. Wan, waut doo wie dan? Dan enjst wie ons oba. Daut lot wie ons dit noch nich tus woaren. Un dan grabbel ekj aun, ekj hab hia mearere Varschen oppjeschräwen, lot wie ons äwahaupt noch mol een Varsch tus woaren? Oba daut es veleicht too väl jesajcht. Nu denkj ekj daut ea noch äwadriewen, oba ekj well han, wie woaren mol denkjen. Ekj well han, wie woaren ons daut mol loten opp iernst em Hoat nengonen. Wan wie irjent een Trubbel han, un ekj weet, irjent waut jeit enne Welt vondoag dän Dach aun, un de Auntwuaten sent enne Bibel. Un wan mie irjent wäa froacht: "Waut deist du met?" Un wan ekj saj: "Bibel läsen", daut es daut latste, waut dee well hieren. Weetst wuarom? Because dee sajen, kjeem daut utläwen, dee woat dan oolt, daut wie sajen, daut dee saul bloos mol de Bibel läsen. Oba wan wie seenen, daut enne Welt irjent waut äwa News kjemt, ooda irjent een Jlikjnis, waut saul ekj sajen? Wie seenen waut, waut een Mensch jeft, okay, wie wellen sajen een Dokta, wie forschen een Dokta, un dee sajcht die irjent waut, dan sajcht hee noch, du saust dit un daut un jant äten un nich äten, noch de Pellen ennämen. Wuarom doo wie dan nich uk bloos horchen, waut dee sajcht, un dan sest nich mea doonen? Dan dee proowen daut no to komen. Wiels dee wellen han, daut saul een Effekt jäwen, daut saul waut doonen. Un wan ekj aun de Bibel denkj, emma wada deit mie daut soo, wan ekj well wäm Moot toospräakjen, dan dieet daut nich lang, dan kjrie ekj daut en mienen Kopp nenn, okay. Dan brukst du daut nich hieren, wan du daut nich west aunwenjen, du brukst daut nich läsen, wan du nich west waut met doonen, un du brukst daut nich mienen Rot froagen, waut du met diene Angst saust doonen, wan du nich west disen Varsch bloos mol jleewen, waut Jesus sajcht. Soo, doatoo woa ekj vetalen von, woo wie kjennen Jesus hinjaraun gonen. Woo daut vondoag sitt. Weet ekj dit nu? Ekj well lieren. Ekj well noch mea. Ekj bie Worship, ekj säd to Jesus, weetst waut? Ekj weet soo weinich von dit. Ekj well von dit räden. Wies du mie, wiels ekj sie opp iernst hungrich. Ekj doo daut hia nich bloos toom junt lieren. Ekj well met junt toop lieren, oba Numma eent, ekj well daut selfst doonen. Ekj well daut selfst utläwen. Un de näakjste Varsch, daut es Kolossa 2, Varsch 6. Daut sajcht: "Soo aus jie dän Harn Jesus Christus aunjenomen haben, doano läft, dan läft nu", woo? "Doano läft nu uk en am." Okay, woo näm wie dän aun? Okay, nu well ekj dit Biespel noch eemol wada brucken. Nu, du wieescht emol een Dokta, dan finj wie ut, waut dee waut sajen. Dan daut es krakjt daut Jäajendeel. Daut es krakjt, waut wie met disen Varsch doonen. Soo aus wie dän Harn Jesus Christus haben aunjenomen, doano läft nu uk en am. Soo, wan wie nu krakjt komen un nu, jo, vondoag, nu haben wie de Bootschoft von Bekjieren, nu kom ekj väa, un ekj bekjan miene Sind. Daut lot uk irjent een Thema sennen, daut lot irjent waut sennen, waut wie nu en de Kjoakj jehieet haben. Un derch de Wäakj läw wie krakjt daut Jäajendeel. Un dan wunda wie ons, wuarom daut nuscht aunhelt, no Kjoakj foaren, ooda ne Bootschoft horchen, ooda läsen, ooda bäden. Wie kjennen ons bliewen bäden un daut Jäajendeel doonen, jäajen Gott sienen Wellen gonen, un dan bruck wie ons nich wundren, wuarom daut nich ne Wirkjunk haft. Okay, vesto ekj dit nu? Läw ekj daut nu volkomen ut? Ekj well noch dolla. Ekj hab en doll schwoare Tieden derchjegonen. Dan wunda ekj mie selfst uk, wuarom halpt daut nich waut? Dan jeef ekj mie eemol han, ekj deed eemol trigjdenkjen un to mie selfst sajen, doo ekj selfst Kontroll, ooda lot ekj Jesus Kontroll? Un dan weet ekj daut meist fuaz, wuarom daut nich halpt. Bibel läsen un bäden un no Kjoakj foaren. De Trubbel es goanich en de Kjoakj. De Trubbel es goanich en bäden un nich en läsen. De Trubbel, daut sent wie. Daut best du. Wiels wie daut nich soo utläwen, soo aus de Rezept, de Bibel daut oppjeschräwen haft. Un fa mie, wan ekj daut saj, wan ekj mie doa nenn lot, okay, daut schauf ekj fein. Jo, dit woa ekj nu doonen, dit es mie nu dietlich. Okay, oba nu noch eene Froag. Wan wie dan wua nokomen, Offerhofs wua nokomen, woo doo wie, daut wie daut dan jrods woaren kjennen utläwen? Daut waut wie aul weeten. Veleicht weet wie daut aul. Oba wan wie ieescht wua nokomen, dan sent wie nich reed fa, dan es et too Offerhofs, dan moak wie doa jrods noch hastich eene aundre Entscheidunk. Ekj saj to Gott, daut es mie nich goot. Ekj saj, daut es mie nich goot. Ekj jleew daut aul. Ekj hab daut aul jeseenen. Un ekj well daut utläwen. Un ekj well daut opp iernst aunnämen. Ekj well daut oppäten. Daut saul eene Wirkjunk jäwen aun mie, daut läwendje Wuat Gottes. Dan opp eemol Offerhofs. Dan kjemt de Fient un stält een daut een wajch. Ooda een sien Fleesch lat sikj een Tag. Un dan kjikj ekj, nu woa ekj daut wada sajen, un dan kjikj ekj, woo sitt daut, wan Jesus vondoag wudd komen un hia en Tabor romgonen? Un dee wudd, soo aus dee to Petrus säd un to siene Jinja: "Hey, komm mie mol hinjaraun." Un dan wudd hee aunfangen to lieren. Woo wudd daut vondoag loten? Wudd wie dan jleewen? Doa wieren dan uk een Deel Menschen, dee jleewen goanich. Un dan wort ekj opp eemol en, Jesus siene Jinja, dee wieren Dach un Nacht met dän toop. Dee sent veleicht nich emma jewast, oba dee leeten äare Oabeit doch, dee leeten äare Famieljes doch, dan deed Jesus hinjaraun. Un ekj weet, dan säden dee to mie: "Wie kjennen nich aules toloten. Wie haben Business vondoag. Wie kjennen nich bloos tus sitten un bäden, met Gott Jemeenschoft haben." Un ekj weet, doa jeit veleicht een Balance aun to haben. Oba wan die wudd vondoag een Been aufbräakjen, woo lang wurscht du wachten met waut met doonen? Du sitst doa, wan dien Kjarpa mol soo waut passieren, waut Grootet, wachst du noch 3 Moonat met doa waut met doonen? Dan sajchst du: "Okay, de Oabeit es nich soo wichtich. Nu woa wie ieescht mol met dit schaufen." Wan ons jeistlich waut passieet, wan ons jeistlich eene Wund passieet, wan wie Weedoag haben em Hoat, ooda waut emma doa passieet, ooda wie kjamfen met Sind. Woo wudd et loten, wan wie uk jiedet Mol wudden jlikj no Jesus gonen un sajen: "Weetst waut? Ekj hab mie jrods en de jeistliche Welt een Been aufjebroaken. Daut saj wie nich soo physically, oba daut deit fa een krakjt soo wee em Hoat. Un dan lot wie daut doch. Daut es mie nich goot. Daut saul nich goot sennen. Daut saul nich soo daut sennen. 1. Johanes 2 Varsch 3 sajcht, wan wie Gott siene Jeboten hoolen, kjenn wie doaderch weeten, daut wie am kjanen. Wäa doa sajcht, daut hee Gott kjant un oba nich siene Jeboten helt, es een Läaja. Un de Woarheit es nich en am. Wäa oba Gott sien Wuat, wäa oba Gott sien Wuat nojeit, bie däm es de Leew to Gott volkomen jeworden. Wäa doa bekjant, een Christ to sennen, saul uk soo läwen, aus Christus jeläft haft. Okay, dit es krakjt de Auntwuat fa aul diene Trubbels. Jo, okay, du kaust sajen waut du west. Ekj hab nich Tiet, ekj mott schaufen, ekj hab een Business, ooda whatever. Daut es mie krakjt daut waut du sajchst. Wan du dit west utläwen, dan woat daut schaufen. Un wan du nich reed best, dit utläwen, daut saj nich ekj, oba daut sajcht en 1. Johanes 2 Varsch 6. Ekj woa daut noch eemol sajen. Wäa doa bekjant, een Christ to sennen, saul uk soo läwen, aus Christus jeläft haft. Doawäajen froag ekj, woo sitt daut, wan Jesus vondoag wudd opp de Ieed sennen? Wie seenen dise Movies un wie seenen Bieekja un wie seenen de Bilda, soo aus dee aufjemolt haben, woo daut to Jesus siene Tiet wia. Un dan sitten see, dee haben nich waut to doonen jehaut. Dee saten bloos emma biem Boaj un kjikjen, woo Jesus prädicht. De aundre, dee saten un kjikjen, woo Petrus feschen deed. Un daut, okay, de eena jeit doa derch een Darp un haft een Sak Korn metschlapen. Un daut wia, dee hauden je nuscht to doonen. Daut sitten see, dee doonen nich waut. Doa wieren uk soo rikje Menschen, uk soo drocke Menschen, uk aufjenstje Menschen. Doa wieren Schreftjelieede un Farisäa, soo aus vondoag noch sent. Doa wia von rein aules, krakjt soo aus vondoag. Dee molden daut soo auf, daut sach see ieescht emol, doa es nich een Truck to seenen, doa es nich een Phone to seenen. Oba nu well ekj mol die selfst mol eene Froag stalen, waut wurscht du vondoag doonen? Okay, nu stal die nich de Bilda väa, waut ekj jrod säd, waut dee emma aufmolen un woo daut to dee Tiet wia. Waut kaust du selfst, woo kaust du die bennen seenen? Woo wurscht du vondoag met Jesus Jemeenschoft haben, wan dee hia wudd sennen? Un wurscht du die ver Menschen bekjanen aus een Christ? Wurscht sajen, hey, kjikj, dit es Jesus, ekj sie hia met dän toop. Un dee well die frie bäden, dee well die heelen, dee well waut emma. Dee Menschen, waut met Jesus toop jinjen, dee musten daut krakjt soo kloa haben aus wie vondoag, wan wie von dän räden. Doa sent een Deel Menschen, dee schämen sikj fa dän Nomen Jesus to sajen, because daut es onjemaklich. Daut es, dan saul ekj dit noch utläwen. Daut sitt emma soo, wan wie perseenlich met wäm toop sent. Wan ekj met John toop sie en de Walmart un dee gaunz jrasich hia de Poat opphäwen deit, un dan kjikj ekj, weet waut dee woaren denkjen, met wäm ekj hia toop sie. Okay. Dan sie ekj met mienen kjlienen Brooda Joey toop, dan sajcht hee, weetst waut, ekj go met die met en Stool, dan mott ekj nich wada dommlich sennen, dan well ekj, ekj schäm mie fa die, sajcht hee. Wie haben waut aun sikj, wäa doa nich reed es met ons toop to gonen, soo aus wie daut haben, dee kaun bloos nich ons Frint sennen. Un Jesus, dee haud uk waut, un wan wie nich reed sent, om daut daut okay es, soo aus dee daut haud, dan kaust du nich een Christ sennen. Un daut wia een Dinkj, waut kjeena vestonen kunn, because Jesus, dee kjeem, dee wia noch em Oolen Tastament, wiels dee dise Dinja deed, wiels dee de nietestamentliche Dinja deed. Un doawäajen boadad dee daut soo grulich sea. Un wan wie vondoag waut doonen un Menschen daut boadren deit, daut es wiels see noch em Oolen Jesaz, en daut Oole Tastament fausthoolen. Soo, hia soo noch een Varsch wieda. Nu hab ekj mie daut nich mea oppjeschräwen, wua daut es. Ekj woa daut läsen. Dit es, wuatoo Gott junt beroopen haft, wiels Christus uk fa junt jeläden haft un junt doaraun een Väabilt jeloten, daut jie en siene Footstaupen gonen sellen. Ekj woa dän Varsch sajen, un daut es en YouTube noch mea. Soo, daut wie sellen en Jesus siene Footstaupen gonen. Nu jleew ekj wada, woo sitt daut vondoag, wan wäa siene Footstaupen hinjaraun jeit? Woo sitt daut, wan wie Jesus siene Footstaupen hinjaraun gonen? Daut meent, wie gonen krakjt doa, wua Jesus deed. Wie doonen daut krakjt doa han saten. Un wan wie vondoag ons waut utdenkjen, woo wie no onse Meenunk jleewen, Gott to jefaulen un no Gott to läwen, wua daut soo daut loten? Okay, un ekj woa daut noch eemol sajen. Ekj saj daut nich, nu woa ekj mie daut hia nich soo driest to sajen, wäajen ekj doo daut emma soo daut. Ekj saj, wäajen de Bibel sajcht daut, un uk doaropp daut ekj well daut dolla äwen un aunnämen. Oba dis eena, dee jeit no de Bar em Schnee. Un daut diat goanich lang, dan es een kjliena Jung doabie. Woo fangst du mie hia? Na, ekj jinkj bloos de Footstaupen hinjaraun. Wäajen ekj sach, wua du jegonen hast. Wan wie ons wudden no de Bibel, nich bloos von de Bibel räden un de Bibel läsen, wan wie de Bibel wudden utläwen, dan wudden wie uk opp eemol hastich krakjt doa hankomen, wua Jesus es. Because wie wudden nich ons utläsen, wua bloos daut jeit bloos doa han. Un du kaust nich doa hankomen, bloos von daut räden. Du kaust mol doa hankomen von daut doonen. Un soo, de Bootschoft saul sennen, daut wie gonen met Jesus, ooda wie gonen Jesus hinjaraun, ooda Jesus jeit met ons. Un soo, wan wie dise Dinja läsen, un wan wie von dise Dinja räden un nich doonen, dan go wie met een System, ooda met eene Kjoakj, ooda met eene Religion, ooda met een Betittren, ooda met dän aundren bloos toom Jefaulen läwen. Oba wan wie daut ieescht doonen, dan go wie met Jesus. Daut es de Unjascheet. Soo, wanea woa wie daut aunfangen to doonen? Wanea sent wie wiet jenuach hanjejäft un doonen ons deemootjen, daut wie ons wiet jenuach deemootjen toom daut aunfangen to doonen? Daut daut uk rein sest nuscht es deemootich sennen un woaren, een Fleesch kjrieen. Doa wia dis eena en de Walmart, veleicht 4 Moonat trigj. Un dee jinkj rein lom un ekj docht fuaz, daut dee sikj fa dän saul ekj bäden. Nä, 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 daut es hia to väl. Ekj kjikj mie met rom, ekj proow daut to vejäten, daut wia emma jlikj. Un ekj well nich mie deemootjen, ekj well nich mie hanjäwen. Dan kjikj ekj, dan dee sikj dee jeit noch emol. Un dee jinkj soo sacht, wie daut soo wee deed, dee jinkj soo lom. Ekj kjeem dän goot no un ekj jeef bloos väa un väa, daut es hia to väl, ekj sie bosich, ekj wist waut ekj sull doonen, ekj sull bloos gonen fa dän bäden. Oba ekj well daut bloos weeten, ekj well daut nich utläwen. Un ekj mott daut bekjanen, ekj jinkj nich fa dän bäden. Un soo daut fua ekj no Hus. Un daut, wan ekj tus wia, daut drekjt soo jreslich soo. Ekj wist mie meist nich Rot. Ekj säd to Gott, daut näakjste Mol woa ekj, vejeff mie. Wan ekj daut utjeläft haud, krakjt dan waut dee noch aula rom mie wudden jesajcht han, dan haud ekj weens Fräd jehoolen met Gott. Un de mieeschte Menschen, dee wellen Fräd han met Menschen, un een Läwenstiet met een krommet Schuldjefeel omgonen. Wuarom woa wie nich krakjt omjedreit, Fräd han met Gott, un dan ons loten von Menschen waut sajen, waut emma dee wellen. Soo, daut es waut ekj saj von dise Varschen. Moakt daut Senn? Moakt daut Senn? Kjikj, wua aun de Willi. Ekj hab hia noch een Varsch. Matäus 4, Varsch 21. Matäus 4, Varsch 19. Un hee säd to an: Folj mie no, un ekj woa Menschen Fescha von junt moaken. Un see veleeten soo fuaz äa Nat un jinjen met am met. Un aus see von doa wieda jinjen, sach hee noch twee Breeda, Jakobus un Johanes, met äaren Voda Zebedäus toop en een Boot äare Nats flekjten, un roopt an, un dee veleeten soo fuaz daut Boot un äa Voda un jinjen met am met. Okay, hia blift mie daut opp ieescht ea noch soo stonen. Waut han dee jewist von Jesus? Dee han dän aul jekjant. Daut sie ekj mie gaunz secha. Because wuarom vetruden dee dän? Un dee veleeten äare Boots, äare Fescharie un äa Voda un dee jinjen met Jesus met. Wan wie vondoag ons nich woagen met Jesus to gonen, daut es wiels wie noch nich jenuach weeten von dän. Soo, daut moakt nich Senn, daut moakt onmäajlich Senn, daut du wurscht diene Oabeit lijen loten un diene Elren tus loten un nu jeist du met dän met un woo lang un waut wudd noch sennen. Oba dee wisten soo väl von dän, waut, ekj well meist waut wieda läsen, waut Jesus dan von doa wieda jedonen haft, un daut wisten dee, wiels dee wullen daut. Wan du vondoag west Jesus hinjaraun gonen, dan moak die secha, waut dee woat met die doonen, waut du woascht met dän toop doonen. Dan woat et opp eemol aunfangen Senn to moaken, daut wie onse Oabeit toch loten, ooda waut emma, doa väl to doonen, enne Städ, in order, waut saj ekj, in order to dit doonen. Noch mol een Wuat felt mie nich opp Dietsch bie. Ekj kaun väl bäta Dietsch aus Enjelsch, oba dit een felt mie nich bie. Enne Rieej? Veleicht. Ekj läs dit jistren äwa, ekj läs et, ekj jleew, ekj hab et dise Wäakj jieda Dach äwa jeläst un ekj läs et vondoag fief mol, sas mol äwa un jiedet Mol, dit saj ekj, dit es opp iernst soo, jiedet Mol blift mie daut hia stonen. Woo kaun dee sikj soo secha sennen? Daut meent soo väl, Jesus, dee haft aul een Väabilt jehaut fa lang un eent. Daut es waut mie biefelt, daut wan Jesus doa verbie kjeem un dee säd: "Komm un folj mie no", dee wist noch waut see wieren. Soo, wäa es vondoag reed, wan Jesus vondoag waut to die sajen woat, woascht du daut doonen? Un du kaust bloos daut dan doonen, wan du dän sea noch kjanst. Wan ekj nu to John saj, ekj well, du west met mie met, dee weet veleicht krakjt, wua ekj han foa, waut mien Business es, waut ekj doo, waut mien Läwen es, dee vetrut mie aul. Dee weet daut ekj woa am veleicht nich wua han fieren, wua daut onsecha es. Daut es, jleew ekj, waut doa passieet met Jesus. Dee wist noch krakjt, wäa hee wia. Un wan wie vondoag dise Dinja nich utläwen doonen, daut es wiels wie kjanen daut noch nich, om waut daut jeit. Wie woaren ons motten lieren daut uttoläwen, daut wie seenen, waut daut es, waut Jesus deed, nich bloos hieren, waut hee mol jedonen haft. Soo, hia es noch wieda en Markus 3, Varsch 7, sajcht daut: "Un Jesus jinkj derch gaunz Galiläa un lieed en äare Judenschoolen un prädicht daut Evangelium vom Rikj un heeld jiede Krankheit un Liedenschoft em Volkj. Un hee wort doaderch en gaunz Syrien beriemt. Un see brochten aul äare Kranke no am, dee von veschiedne Liedenschoften jekwält worden, dee waut von Soton besäten wieren, dee waut Austoot hauden un de Jelämde, un hee muak dee aula jesunt." Dit es waut Jesus nu no däm deed, wiels hee ieescht to dise Junges jesajcht haud: "Komm un folj mie no." Waut wudd et jeholpen han, wan Jesus wudd jesajcht han: "Komm un folj mie no", dan wudd hee von dise Sachen vetalt han un dee wudden daut oba nich väajeläft han. Dan wudden de Junges sajen: "Weetst waut, daut latst sätst du ons dit, nu go wie met die met, nu woa wie daut seenen, un daut deit nich, daut deit nich." Un soo, wan wie woaren aunfangen de Dinja to doonen, waut de Bibel sajcht, dan woaren Menschen ons aunfangen to respakjten un to vetruen. Nich wäajen wie soo goot sent, oba wäajen de Bibel, de Krauft Gottes derch de Bibel en ons woat aunfangen tusich to woaren. Un soo, nu, dit waut ekj jrods läs, daut latste Enj, waut doa passieed, daut Jesus de Jelämde jesunt muak un aul de Kranke heeld, daut han dise Jinja aul verhäa jewist, aus wieren see sikj nich soo secha. Dee wisten, waut dän siene Oabeit wia. Un wan ons vondoag wäa sajcht, waut wie sellen doonen, ooda wan ons wäa frajcht, ooda wan du saust waut doonen, wuarom twiewel wie emma? Because wie weeten nich gaunz jeneiw, wua waut utkjemt. Un de Jinja wisten uk nich, oba dee wisten, om waut daut jinkj. Daut wieren see sikj aul secha, daut soo waut wudd passieren. Un wan wie foaken han fa een Apostel, waut Gott weet, dee weet je aules, un dan waut saul passieren, soo waut saul. Wan daut bloos saul soo passieren, wan daut bloos saul soo woaren, soo, jrod soo, woo saul ekj daut sajen? Wan daut bloos jrod soo wia, soo aus Gott daut jangad, to waut haud hee ons dan noch een Vestaunt jejäft, om entscheiden, waut wie sullen doonen? Un soo, daut es een Dinkj, waut ekj jelieet hab von Jesus nofoljen. Daut es nich bloos met dän metfoaren un nuscht doonen. Un soo noch eemol, wäa es reed fa daut doonen? Wanea woa wie en onse dietsche Welt dise Sachen aunfangen to doonen? Amen. Let's do this. Weetst du, wuarom wie daut nich doonen? Wiels daut schwoa. Weetst du, wuarom daut schwoa es? Wiels wie daut met Relijoon, met onse ieejnet Fleesch wellen doonen. Met onse ieejnet System un met onse ieejne Kjoakjen, met onse ieejne vestauntliche, fleeschliche Jedanken. Doawäajen es daut schwoa. Ekj well hia noch een Varsch läsen. Et sent actually noch een poa Varsch. To daut schluten. Un ekj hop, daut jieda eena woat de Auntwuat finjen, wuarom daut nich schauft, daut uttoläwen, von doa met Jesus toop, soo aus Jesus doa met siene Jinja toop deed. Un wan daut nich schauft, soo uttoläwen, soo aus Jesus dan deed, un du nanst die oba een Christ, un daut es nich daut. Ekj weet nich, wuarom du die woascht een Christ nanen. Un ekj woa mie daut mässich to sajen, oba de Bibel sajcht daut, oba ekj mott daut bekjanen, daut ekj sie no daut no, waut ekj doa läsen deed. Meist kjeen Christ. Dit soo. Woo well ekj sajen? De Bibel sajcht daut. Wäa doa bekjant een Christ to sennen, saul uk soo läwen. 1. Johanes 2, Varsch 6. Ekj woa toolatst hia noch disen Varsch läsen. Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent, un ekj woa junt Ru jäwen. Lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie, wiels ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich. Un jie woaren Ru finjen fa june Seel, wiels mien Joch drekjt nich un miene Laust es nich, un miene Laust es leicht. Ekj fa mie, dit es de Auntwuat fa daut. Wan daut drekjen deit, dan hast du die nich Jesus sien Joch oppjelajcht. Wan daut schwoa es, dan hast du nich am om Rot jefroacht. Un wan daut nich schauft, dan hast du daut nich aunjenomen. Wan daut dan noch nich schauft, dan hast du daut nich utjeläft met am toop, hast daut met die selfst ooda met fleeschliche Menschen toop utjeläft. Disen Varsch, ekj woa noch eemol äwaläsen. Ekj woa noch sachta. Opp ieescht, wan du dit woascht aunnämen, aul dise Varsch, waut ekj aul läs, aules, waut ekj saj, von doa met Jesus toop läwen un gonen, dan brukt daut nich schwoa sennen. Waut ekj vondoag seenen kaun, ekj bäd äwa un ekj läs de Varschen äwa un dan jrebbel ekj, daut es äwahaupt nich schwoa. Em Kopp kaun daut soo leicht sennen. Un dan vegoot ekj een kjlien bät von mie opp ieescht opp Jesus veloten, dan, oh, waut dee denkjen. Fuaz fua daut Dinkj nenn. Dee Jedanken, dee woa wie faustnämen, dee woa wie met opphieren un wie woaren ons Jesus sien Joch oppläajen, nich mea Menschen äa. Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent. Un ekj woa junt Ru jäwen. See, wan du nich no Jesus jeist, dan es die daut noch nich een oolt, dan es die daut noch nich schwoa jenuach beloden, dan es die daut noch nich unja schwoa jenuach de Lausten. Because I wish sennen no Jesus jegonen. Wan du west Ru finjen un leichta saul sennen, dan veleicht brukt daut, daut die daut noch een bät schwanda es, because wan die daut noch nich schwoa jenuach es, dan go met diene Trubbels, wan du nich met dit no Jesus jeist. Lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie. Hab jie mol jeseenen, daut doa wäa lieren deit un daut oba nich utläft? Nu sett mol enne School un dan lot dän Schoolliera doa mol aule Sachen explain un jäft dän Kjint een Bliesteft un lot dän nich schriewen. No, dee woat daut noch motten selfst schriewen un proowen. Lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie. Weetst, wan Jesus jinkj un hee doa met de Jinja toop irjentwaut, Jesus, dee deed nich bloos ver dee daut emma doonen. De Jinja deeden daut selfst uk, dee deeden sikj daut lieren. Waut lieren, daut deist du 100 Mol, 100 Mol, dusende Mol. Doawäajen weet ekj daut, daut wie daut motten utläwen. Un dan, wiels ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich. Es de Relijoon saunftmootich un von Hoaten deemootich? Es daut, wuarom daut soo drekjt un wie daut nich utläwen kjennen? Jesus es nich soo. Un jie woaren Ru finjen fa june Seel. Wan du vondoag nich Ru hast fa diene Seel, Dan go mol no Jesus, dan froag dän, waut du saust doonen. Mien Jebäd es, daut wie daut woaren utläwen, waut wie aul weeten. Un wan du nich weetst, dan fang aun to lieren. Un wie weeten aula waut, wie kjennen aula een Dinkj doonen. To mie sajen een Deel Menschen: "Ekj weet nich soo väl. Ekj weet nich, waut ekj saul doonen." Oba waut weetst du? Waut kaust du aul doonen? Un ekj well daut aunfangen, ekj well nich, bloos ekj woa, ekj hab mie entscheiden, ekj woa aunfangen to doonen. In Jesus' name. Ekj bäd, Gott, daut du woascht Menschen äare Hoaten aunrieren, daut dee daut woaren, waut dee weeten, daut dee daut woaren doonen. Un daut es ons krakjt doonen von nu wieda, waut wie bat nu jejleeft han, ooda waut wie jedonen han. Daut, waut wie nu jleewen, daut woa wie aunfangen uttoläwen. In Jesus' name, amen.